Paide. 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 Ant. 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 Traga, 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 placa, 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 placa. Armor. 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 Finna. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Þvo. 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 Erfitt. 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 Sterkur. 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 Veiði. Veiði. Önd. Önd. Draga. Draga. Blak. Blak. Armur. Armur. Finna. Finna. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Þvo. Þvo. Erfitt. Erfitt. Sterkur. Sterkur. Hringur. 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 Vaxa. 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 Telja. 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 Hundur. Hundur. Hundur.
Hundur. Buxur. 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 Baka. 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 Sova. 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 Vinnur. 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 Kjúklingur. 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 Skref. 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 Hringur. Hringur. Vaxa. Vaxa. Telja. Telja. Hundur. Hundur. Buxur. Buxur. Baka. Baka. Sova. Sova. Vinnur. Vinnur. Kjúklingur. Kjúklingur. Skref. Skref. Áhyggjur. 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 Senda. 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 Fjölskylda. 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 Dalur. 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 Krít. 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 Lána. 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 Lögreglumaður. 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 Mark. Mark.
Mark. Mark. Fingur. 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 Hrísgrjón. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Senda. Senda. Fjölskylda. Fjölskylda. Dalur. Dalur. Krít. Krít. Lána. Lána. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Mark. Mark. Fingur. Fingur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Möyr. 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 Äpple. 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 Giftast. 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 Hata. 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 Elskan. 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 Póstur. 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 Yfirmaður. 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 Nemandi. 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 Tvöl. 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 Lesa. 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 Möyr. Möyr. Epli. Epli. Giftast.
giftast hata hata elskan elskan póstur póstur yfirmaður yfirmaður nemandi nemandi tvöl tvöl lesa lesa læknir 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 nef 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 sokkar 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 hreinsa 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 fylla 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 læra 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 taka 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 hönd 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 falleg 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 segðu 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 læknir læknir nef nef sokkar sokkar hreinsa hreinsa fylla fylla læra læra taka taka hönd hönd falleg falleg segðu segðu
Refur. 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 Vilt. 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 Kanína. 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 Þunnt. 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 Bein. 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 Ljúa. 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 Mjög. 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 Stól. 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 Grænn. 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 Brú. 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 Refur. Refur. Vilt. Vilt. Kanína. Kanína. Þunnt. Þunnt. Bein. Bein. Ljúga. Ljúga. Mjög. Mjög. Stól. Stól. Grænn. Grænn. Brú. Brú. Þykkt. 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 Selja. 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 Áætlun. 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 Tá. Tá. Tá.
Tá. Yfir. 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 Klæðast. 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 Höggva. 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 Steikja. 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 Lof. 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 Snúa. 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 Þykkt. Þykkt. Selja. Selja. Áætlun. Áætlun. Tá. Tá. Yfir. Yfir. Klæðast. Klæðast. Höggva. Höggva. Steikja. Steikja. Lof. Lof. Snúa. Snúa. Skór. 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 Hrópa. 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 Auðvelt. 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 Ódýr. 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 Dýragarðinum. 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 Jakka. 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 Verður. Verður.
Vörður. Vörður. Andlit. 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 Klára. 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 Skór. Skór. Hrópa. Hrópa. Auðvelt. Auðvelt. Ódýr. Ódýr. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Jakka. Jakka. Vörður. Vörður. Andlit. Andlit. Klára. Klára. Bitur. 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 Minnisbók. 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 Munni. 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 Gult. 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 Hægur. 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 Verksmiðju. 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 Fullur. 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 Fein. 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 Franka. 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 Sonur. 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 Bitur. Bitur. Minnisbók. Minnisbók. Munni.
Munni. Gult. Gult. Hægur. Hægur. Verksmiði. Verksmiði. Fullur. Fullur. Fein. Fein. Frænka. Frænka. Sonur. Sonur. Falla. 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 Tönn. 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 Heimsækja. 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 Hætt. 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 Íþrótt. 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 Tilstaðar. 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 Súr. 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 Kartöflu. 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 Gefa. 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 Gera. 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 Falla. Falla. Tönn. Tönn. Heimsækja. Heimsækja. Hætt. Hætt. Íþrótt. Íþrótt. Tilstaðar. Tilstaðar. Súr. Súr. Kartöflu. Kartöflu. Gefa. Gefa. Gera. Gera.
Gott. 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 Hreint. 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 Óhreint. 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 Gelta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skrifborð. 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 Elda. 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 Húð. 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 Ást. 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 Minni. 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 Gott. Gott. Hreint. Hreint. Óhreint. Óhreint. Gelta. Gelta. Á bak við. Á bak við. Skrifborð. Skrifborð. Elda. Elda. Húð. Húð. Ást. Ást. Minni. Minni. Sulta. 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 Ein. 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 Dóttir. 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 Aftur. Aftur. Aftur.
Aftur. Svaraðu. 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 Drykkur. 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 Stjóri. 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 Borga. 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 Fara. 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 Brjósti. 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 Sulta. Sulta. Ein. Ein. Dóttir. Dóttir. Aftur. Aftur. Svaraðu. Svaraðu. Drykkur. Drykkur. Stjóri. Stjóri. Borga. Borga. Fara. Fara. Brjósti. Brjósti. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Áður. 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 Fyrirgefðu. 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 Foreldrar. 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 Skófur. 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 Kaupa. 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 Stígvél. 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 Eldhús. Eldhús.
Eldhús. Eldhús. Fiðrildi. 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 Matur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Áður. Áður. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Foreldrar. Foreldrar. Skófur. Skófur. Kaupa. Kaupa. Stígvél. Stígvél. Eldhús. Eldhús. Fiðrildi. Fiðrildi. Matur. Matur. Mála. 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 Fest. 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 Öga. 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 Frændi. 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 Afsökun. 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 Ungfrú. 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 Örn. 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 Litur. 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 Umferð. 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 Hlaupa. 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 Mála. Mála. Fest. Fest. Auga.
Öga. Frente. Frente. Afsökun. Afsökun. Ungfrú. Ungfrú. Örn. Örn. Litur. Litur. Umferð. Umferð. Hlaupa. Hlaupa. Reiður. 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 Sprengju. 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 Rakvél. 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 Hafa. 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 Þumalfingur. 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 Atkvæði. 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 Taska. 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 Sykur. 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 Lítill. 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 Gegn. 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 Reiður. Reiður. Sprengju. Sprengju. Rakvél. Rakvél. Hafa. Hafa. Þumalfingur. Þumalfingur. Atkvæði. Atkvæði. Taska. Taska. Sykur. Sykur. Lítill. Lítill. Gegn. Gegn.
Rannsók. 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 Fylgja. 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 Bíddu. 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 Háls. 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 Kenna. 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 Tannlæknir. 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 Svangur. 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 Brjálaður. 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 Nú. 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 Skýjað. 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 Rannsók. Rannsók. Fylgja. Fylgja. Bíddu. Bíddu. Háls. Háls. Kenna. Kenna. Tannlæknir. Tannlæknir. Svangur. Svangur. Brjálaður. Brjálaður. Nú. Nú. Skýjað. Skýjað. Reina. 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 Halda. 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 Leon. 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 Blood. Blood. Blood.
blóð synda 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 á á á á blöytur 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 neðst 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 einsog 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 välja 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 reina reina halta halta ljón ljón blóð blóð synda synda á á blöytur blöytur neðst neðst einsog einsog velja velja svín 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 kæra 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 Nif. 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 Storadir. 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 Horfa á horfa á horfa á horfa á fjarverandi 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 Ungur. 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 Mikið. Mikið.
Mikið. Mikið. Þyrstur. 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 Kaldur. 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 Svín. Svín. Kæra. Kæra. Hníf. Hníf. Stóraðir. Stóraðir. Horfa á. Horfa á. Fjarverandi. Fjarverandi. Ungur. Ungur. Mikið. Mikið. Þyrstur. Þyrstur. Kaldur. Kaldur. Frábært. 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 Hestur. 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 Stór. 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 Próf. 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 Stigi. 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 Þörf. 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 Spyrja. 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 Ömmu. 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 Era. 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 Blár. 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 Frábært. Frábært. Hestur. Hestur. Stór.
Stór. Próf. Próf. Stigi. Stigi. Þörf. Þörf. Spyrja. Spyrja. Ömmu. Ömmu. Era. Era. Blár. Blár. Morgunmat. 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 Trepa. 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 Tecna. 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 Íþróttir. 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 Hár. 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 Saman. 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 Sjá. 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 Kalt. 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 Leika. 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 Von. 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 Morgunmat. Morgunmat. Drepa. Drepa. Teikna. Teikna. Íþróttir. Íþróttir. Hár. Hár. Saman. Saman. Sjá. Sjá. Kalt. Kalt. Leika. Leika. Von. Von.
Dittnar. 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 Viltur. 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 Sjóða. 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 Læsa. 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 Reykur. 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 Gafall. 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 Fjólublátt. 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 Benda. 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 Ljótt. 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 Glóm. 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 Dittnar. Dittnar. Viltur. Viltur. Sjóða. Sjóða. Læsa. Læsa. Reykur. Reykur. Gafall. Gafall. Fjólublátt. Fjólublátt. Benda. Benda. Ljótt. Ljótt. Glóm. Glóm. Turn. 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 Grammete. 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 Hlusta. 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 Föt. Föt. Föt.
Föt. Deja. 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 Canary. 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 Skirtu. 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 Skæri. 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 Para. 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 Turn. Turn. Grammete. Grammete. Flusta. Flusta. Föt. Föt. Deja. Deja. Canary. Canary. Skirtu. Skirtu. Skæri. Skæri. Para. Para. Björn. Björn. Hringja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Mús. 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 Þurrt. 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 Sína. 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 Hoppa. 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 Ótti. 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 Diskur. Diskur.
Diskur. Diskur. Kennslustofunni. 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 Fíl. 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 Hringja. Hringja. Aftur á bak. Aftur á bak. Mús. Mús. Þurrt. Þurrt. Sýna. Sýna. Hoppa. Hoppa. Ótti. Ótti. Diskur. Diskur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Fíl. Fíl. Fótur. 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 Niður. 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 Blæs. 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 Mynd. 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 Flytja. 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 Leva. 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 Säga. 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 Hattur. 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 Íkring. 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 Bera. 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 Fótur. Fótur. Niður. Niður. Blæs.
Blæs. Mynd. Mynd. Flytja. Flytja. Lifa. Lifa. Segja. Segja. Hattur. Hattur. Í kring. Í kring. Bera. Bera. Bæði. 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 Bros. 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 Veður. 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 Fluga. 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 Bjóða. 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 Hádegismatur. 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 Reiðhjól. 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 Nammi. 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 Fangelsi. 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 Lifandi. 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 Bæði. Bæði. Bros. Bros. Veður. Veður. Fluga. Fluga. Bjóða. Bjóða. Hádegismatur. Hádegismatur. Reiðhjól. Reiðhjól. Nammi. Nammi. Fangelsi. Fangelsi. Lifandi. Lifandi.
Flugdreka. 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 Út. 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 Pinta. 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 Vöðva. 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 Brútt. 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 Líkami. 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 Langt. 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 Sapna. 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 Froskur. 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 Pennaveski. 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 Flugdreka. Flugdreka. Út. Út. Pinta. Pinta. Vöðva. Vöðva. Brútt. Brútt. Líkami. Líkami. Langt. Langt. Safna. Safna. Froskur. Froskur. Pennaveski. Pennaveski. Teningar. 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 Gleði. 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 Stöðva. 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 Vatn. Vatn. Vatn.
Vatn. Faðir. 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 Móðir. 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 Hlátur. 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 Dapur. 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 Svartur. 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 Brauð. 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 Teningar. Teningar. Gleði. Gleði. Stöðva. Stöðva. Vatn. Vatn. Faðir. Faðir. Móðir. Móðir. Hlátur. Hlátur. Dapur. Dapur. Svartur. Svartur. Brauð. Brauð. Par. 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 Standa. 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 Pils. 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 Breyting. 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 Skjaldbaka. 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 Ganga. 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 Geitur. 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 Takk. Takk.
Takk. Takk. Kvöldmatur. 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 Hugsa. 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 Par. Par. Standa. Standa. Pils. Pils. Breyting. Breyting. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Ganga. Ganga. Geitur. Geitur. Takk. Takk. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hugsa. Hugsa. Njóta. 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 Skáldsaga. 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 Strokleður. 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 Draumur. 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 Garður. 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 Eftir. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Leyndarmál. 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 Rétt. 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 Njóta. Njóta. Skáldsaga. Skáldsaga. Strokleður.
Strókleður. Draumur. Draumur. Garður. Garður. Eftir. Eftir. Skipta um. Skipta um. Líta út. Líta út. Leyndarmál. Leyndarmál. Rétt. Rétt. Hetja. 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 Skilaboð. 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 Stemma. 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 Klukka. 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 Íta. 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 Koma. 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 Stutt. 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 Fiskur. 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 Höfrungur. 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 Ferðast. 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 Hetja. Hetja. Skilaboð. Skilaboð. Stemma. Stemma. Klukka. Klukka. Íta. Íta. Koma. Koma. Stutt. Stutt. Fiskur. Fiskur. Höfrungur. Höfrungur. Ferðast. Ferðast.
Sigur. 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 Starf. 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 Gráta. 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 Fótbolta. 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 Samloka. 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 Busta. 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 Lim. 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 Bok. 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 Nautakjöt. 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 Stort. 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 Sigur. Sigur. Starf. Starf. Gráta. Gráta. Fótbolta. Fótbolta. Samloka. Samloka. Busta. Busta. Lím. Lím. Bók. Bók. Nautakjöt. Nautakjöt. Stórt. Stórt. Pipar. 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 Svínakjöt. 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 Tala. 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 Sitja. Sitja. Sitja.
Sitja. Nota. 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 Máltíð. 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 Brjóta. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Í. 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 Hjálp. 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 Pipar. Pipar. Svínakjöt. Svínakjöt. Tala. Tala. Sitja. Sitja. Nota. Nota. Máltíð. Máltíð. Brjóta. Brjóta. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Í. Í. Hjálp. Hjálp. Köttur. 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 Höfðingja. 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 Lexia. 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 Skilja. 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 Örlög. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Pólu. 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 Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Fljótur. Grípa. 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 Ert. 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 Köttur. Köttur. Höfðingja. Höfðingja. Lexía. Lexía. Skilja. Skilja. Örlög. Örlög. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Pólu. Pólu. Fljótur. Fljótur. Grípa. Grípa. Ert. Ert. Vía. Kvenkins. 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 Borða. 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 Snákur. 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 Öxl. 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 Skera. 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 Rætt. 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 Kýr. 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 Lágt. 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 Hæð. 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 Vía. Vía. Kvenkins. Kvenkins. Borða.
Borða. Snákur. Snákur. Öxl. Öxl. Skera. Skera. Hratt. Hratt. Kýr. Kýr. Látt. Látt. Hæð. Hæð. Thans. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Badminton. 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 Math. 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 Dýrst. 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 Hvíld. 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 Gamall. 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 Mynt. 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 Strand. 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 Dýr. Dýr. Þans. Þans. Reyðu fé. Reyðu fé. Badminton. Badminton. Með. Með. Dýrst. Dýrst. Hvíld. Hvíld. Gamall. Gamall. Mynt. Mynt. Strönd. Strönd.
Skál. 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 Mjólk. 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 Slæmt. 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 Vet. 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 Sinkja. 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 Sætur. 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 Athuga. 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 Illa. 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 Manna. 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 Grár. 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 Skál. Skál. Mjólk. Mjólk. Slæmt. Slæmt. Veit. Veit. Syngja. Syngja. Sætur. Sætur. Athuga. Athuga. Illa. Illa. Manna. Manna. Grár. Grár. Blása. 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 Veikur. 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 Fátækur. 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 Fá. Fá. Fá.
Fá. Klíantur. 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 Maga. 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 Setja. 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 Stolt. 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 Skrifa. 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 Olboa. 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 Blása. Blása. Veikur. Veikur. Fátækur. Fátækur. Fá. Fá. Klíantur. Klíantur. Maga. Maga. Setja. Setja. Stolt. Stolt. Skrifa. Skrifa. Olboa. Olboa.